Dema xweş bînerên hêja îro 24 Tebax 2024 ji rojan roja şemiyê bi xelekeke nû ji bernameya Rojava Ronahî em li pêşiya wan e. Bînerên hêja di nava vê hefteyê de ji gelek bûyerên ku weke rojevên sereke derketine pêş hene ew jî hema em bêjin hemû girêdayî yek mijarê ne êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hem yên li ser Rojava û hem jî yên li ser Başûrê Kurdistanê û encamên van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê pişt perdeya wê û her wiha helwestên ku li hemberî vê dagirkeriya dewleta Tirkiyê derdikevin weke rojevên sereke û bûyerên serekên ku di nava vê hefteyê de derketibûn pêş. Em ê jî di vê xeleka xwe ya bernameya Rojava Ronahî de careke din ev hefte bi çawayî derbas bû, ev mijarên ku weke rojevê derketine pêş pişt perdeya wan çi ne, em ê hewl bidin bi riya hevalên xwe careke din yên navenda nûçeyan re bi we bînerên hêja re parve bikin û nirxandinên xwe jî bînin ser ziman. Ji bo vê yekê îro jî careke din bi me re amade ye Newroz Demhat û her wiha Cîhat Roj hevalên me Yên navenda nûçan in ez destpêkê bi xêrhatina we her duyan dikim. Me got vê hefteyê de jî gelek rojevek hebû ew jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye hem li ser em bijîn Rojavayê Kurdistanê Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî li ser Başûrê Kurdistanê bû lê bûyera herî dawiyê em hema ji wê yekê dest pê bikin ku duh êrişî wesayîteke rojnamevanan li navça Seyid Sadiq ya Silêmaniya Başûrê Kurdistanê hate kirin. Em ji vir dest pê bikin û bi awayeke giştî jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê bi hev bidin girêdan. Di serî de ji bo malbatên hevalên me yên rojnamevaniyê şehîd ji malbatê wan re sersaxiyê dixwazin. Li gel wîna jî ji hevalên me yên rojnamevaniyê birîndar re jî şifaya lezgîn dixwazin. Bêguman Serdar niha mirov li rewşa heyî binêre. Di rastiya ku xwe dide der bi awayekî pir eşkere êdî em her dibêjine qirkirina Kurdan ketiye meriyetê de dixwazine di vê sedsalê de qira Kurdan bînin lê bi peymanên ku nû tê mohrkirin re jî êdî tê diyarkirin ku heman demê hêzên ku dengê radigihîne dengê azadiyê radigihîne dixwazin qira wana jî bîne ango rojnamevan. Niha di 15 tebaxa 15 tebaxê de ango ya îsal li Bexdayê li Başîka peymanek hate morkirin. Ew jî di navbera Türkiye û Bexdayê de hate çêkirin. Lê ya pir eşkere Newroz bibûre Teyt me got ya êrişa ku çêbû ji xwe li serî weke me bertek li ser bertekê tin ha jî yek ji bertekan ji aliyê ragandina yekîtiya ragandina jin ve li bajarê Qamişlo îro gotibûnê daxuyaniyekê bidin ha hevalê me dibêjin Ema yekser em berê xwe bidin Qamişlo û li wir jî Yekîtiya Ragihandina Jin têkildarî êrîşa ku li Silêmaniya li ser rojnamevanan pêk hatî daxuyaniyê dide em bi hev re lê guhdar bikin. Ji bo çapemeniyê û raya giştî weke Yekîtiya Ragihandina Jinê em êrîşa dewleta Tirk a dagirker ya duh a li ser Du wesayîtên li rojnamevanan li bajarê Silêmaniyê pêk anî bi hêrsekî mezin şermezar dikin. Ji bo malbata hevrê Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn û ji bo hemû kedkarên çapemeniya azad sersaxiyê dixwazin. Her wiha ji bo hevrêyên xwe yên birîndar jî şîfaya acil dixwazin. Em vê êrîşa hovane ya ku rasta rast rojnamevanên jin hatin hedefgirtin weke sûcekî dermirovî bêexlaqî ya li hember ramana azad dibînin û bi tundî şermezar dikin. Ji ber çapemeniya azad bi wêrektiyekê mezin, hişmendiya dagirkeriyê û hevkarên kiryarên wê rêxistiya raxistiye pêş çavan her tim bûye hedefa dewleta Tirk a dagirker. Dewleta Tirk a dagirker di mijara binpêkirina mafên mirovan û kiryarên li dijî rojnamevanan de yek ji dewleta herî sûcdar e. Dewleta Tirk di dîroka xwe de her tim bi qetilkirin û girtina rojnamevanan hewl daye rûyê xwe yê reş û kiryarên xwe yên bêexlaqî veşêre. Dijminê jin û rojnamevanan dewleta Tirkiyê ku ji aliyê navenda şerê taybet ve tê birêvebirin, ji bo rastiyan berovajî bike û veşêre kedkarên çapemeniya azad dike hedef. Ev êrîşa hovane ya li ser pêşenga kevneşopiya çapemeniya azad û stûna heqîqetê Gulîstan Tara û hevkara me Hîro Bahaeddîn bi heman armancê û ji aliyê heman navendê ve hatiye pêkanîn. Di demekî li hember gelê Kurd û tevgera wê ya azadiyê di navbera Iraq, Tirkiye û bi taybetî jî bi hevkarî û sîxurtiya PDK'ê tîfaqekî xeternak û gemmar pêk hatî de ev êrîşa hovane ya li dijî hevkarên me yên rojnamevan pêk hatî guman nîne ku ev êrîşa li ser hevkarên me yên rojnamevan beşekî ji tîfaqa gemmar û xeternak e. Weke Yekîtiya Ragihandina Jinê, YRJ, em van hêzan rasterast berpirsyarê vê êrîşa hovane dibînin. Vê êrîşkariya wan bi tundî şermezar dikin. Ji bo dewleta Tirk ya hovane ku êrîşa hovane dibînin, vê êrîşkariya wan bi tundî şermezar dikin ji bo dewleta Tirk ya dagirker ji ber van sûc û tawanên li hember rojnamevanan dike bê darzan em bang li raya giştî ya Kurdistanî û cîhanî dikin ku bêdeng û bê helwest nemînin. Hevrêya me Gulîstan Tara xwedî dîrokekî demdirêj ya têkoşîna çapameniya azad e. Gulîstan Tara weke şagirtekî Mazlûm Dogan, Gurbet Elî Ersozan ev 24 sal in bi pênûs û kamêreya xwe bûye bawermend û şopdarekî mezin a heqîqetê. Di rêwîtiya 24 salan a têkoşîna çapameniya azad de di dezgehên çapameniyên cûr be cûr de bûye xwedî kedekî mezin û ji bo mezinkirina mîrasê çapameniya jina azad sekinekî pêşeng nîşan daye. Hîro Behaeddîn weke rojnamevanekî jin a ji Başûrê Kurdistanê li hember dagirkeriya dewleta Tirk û xeta xiyanetê bi sekina xwe wêrek bûye çireya heqîqetê. Bi vê sekina xwe ya bi biryardar ji bo hemû jinên rojnamevan bûye sekinekî nimûne. Di kesayeta pêşenga çapameniya jina azad Gulîstan Tara û hevkara me Hîro Behaeddîn em hemû şehîdên çapameniya azad bi bîr tînin û bejna xwe li hember sekina wan ya pîroz ditewînin. Weke Yekîtiya Ragihandina Jinê bi biryardariyekî mezin ji bo parastin û mezinkirina mîrasê şehîdan bi wêrektiyekî hîn mezintir em ê têbikoşin û bibin şopdarê van hevrêyên xwe. Bila dewleta Tirkiyê û sîxurên wê PDK ya qatilê rojnamevan û jinan baş bizanbin ku bi van êrîşên hovane jî wê tu caran nikaribin vîna çapameniya jina azad têk bibin. Heta li Kurdistanê bêhna kurdewarî û azadiyê hebe, heta şopdarekî çapameniya jina azad jî be, wê ala we ya têkoşîna azadiyê li Kurdistanê her bilind bimîne. Weke xeta çapameniya jina azad di bin her cûre êrîşkariyan de jî bi biryardarî û wêrektiyekî mezin em ê bibin şopdarê Gurbet Elî Ersoz, Gulîstan Tara, Hîro Behaeddîn û Rosîda Mardîn û tevahî şehîdên çapameniya azad. Ji bo ev mîras li hemû Kurdistanê bê parastin û bê mezinkirin, bi biryardarî û baweriyekî hîn mezintir bi pênûs û kamêreya xwe em ê têbikoşin. Şehîd namirin, bijî çapameniya azad, jin jiyan azadî, Yekîtiya Ragihandina Jin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Belê bînerên hêja ev daxuyaniya ku niha me bi hev re lê temaşe kir daxuyaniya ku ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Jin ve têkildarî êrişên êrişa duh ya li dijî wesayîta rojnamevanan a li navçeya Seyid Sadiq ya Silêmaniya Başûrê Kurdistanê pêk hatibûn bi awayeke eşkere Yekîtiya Ragihandina Jin helwesta xwe têkildarî êrişê nîşan da û ev êriş bi tundî jî şermezar kir. Em pir dirêj nekin ji ber ku hevalê me dibêjin helwesteke din li bajarê Kobanê li dijî êrişa duh pêk hatiye em yekser berê xwe bidin û Kobanê li wê jî temaşe bikin. Daxuyanî ji bo raya giştî. Weke ku her kes dizane, dewleta Tirk ya dagirker di siyaseta xwe ya qirkirin û înkarkirinê de israr dike. Kiryarên hovane li dijî mirov, xweza û zindiyan pêk tîne. Ev demeke dewleta Tirk ya dagirker xaka Başûrê Kurdistanê bi hevkariya PDK parçe parçe dagir dike û rojane welatiyan dike armanc. Yê ku vê rastiyê dewleta Tirk hem bi xelkê Başûrê Kurdistanê re hem jî bi gelê Kurd û qada navneteweyî re parve dike, ew jî çapemeniya azad û rojnamevan in. Duh di saetên sibehê de li navçeya Seyid Sadiq ya Silêmaniya Başûrê Kurdistanê wesayîteke kampanyaya Çeter ya rojnamevanan bû armanca êrîşên balafirên bêmirov ya dagirkeriya Tirk ku di encama ve êrîşa namerdane de du rojnamevan şehîd bûn. Bi navê Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn û şeş kes jî birîndar bûne. Ev êrîşa ku pêk hatiye bi destê reşkujiya li hundir sedema bêdengiya li hemberî êrîşên dewleta Tirk e. Weke ku her kes dizane, rojnamevan li çar aliyê cîhanê her rojê jiyanê xwe dike xeteriyê da ku rastiya bûyerên ku diqewimin ji raya giştî re vebêjin û binpêkirina ronî bikin. Armanca vê êrîşê bêdengkirina dengê rastî û heqîqetê û rawestandina pênûsê ye. Em jî weke Koordînasyona Jin ya Rêveberiya Xweser êrîşa li rojnamevanan şermezar dikin û sersaxiyê ji malbatên şehîdan û şîfayê ji birîndaran re dixwazin. Li gorî yasayên navnetewî divê rojnamevan ji hemû qeyranan dûr were xistin, ger di nav şer de be jî nabe rojnamevan were armancgirtin. Ev êrîşa li dijî hemû pîvan û zagonên navnetewî ye, sûcek û bênbêkirina serweriya xaka Îraqê ye. Em weke Koordînasyona Jin li hemberî vê bûyerê bê bertek namînin û em ê têkoşîna Gulîstan Tara û Hîro Bahadîn û hemû şehîdan bikin bîngeha xebat û têkoşîna jiyana azad. Banga me ji bo tevahî jinan asta têkoşîna xwe bilind bikin, her wiha ji bo Federasyon Yekîtiya Ewropa û mafên mirovan banga me ew e hesab ji dewleta Tirk bê xwestin û sînor ji van êrîşan re were dayîn. Namirin, şehîd, namirin, şehîd, namirin, şehîd, namirin. Jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Berî bînerên hêja ev jî helwesta Koordînasyona Jin a Rêveberiya Xweser ku li bajarê Kobanê hate dayîn têkildarî heman êrişê bû. Ji xwe me got ji doh ve piştî ku êrişa li navçeya Seyid Sadiq a Silêmaniya Başûrê Kurdistanê pêk hat hema li ser hev ji Başûrê Kurdistanê jî ji aliyê sazî û rêkxistinên Çapemeniyê ve helwest hatin û ev weke rojeveke sereke di nava hefteyê de jî em dikarîn me bêjin derketiye pêş bû. Newroz beriya ku em biçin daxuyînê me gotina te qut kiribû hema me lêborina xwe xwest lê dîsa jî em dixwazin û bêjin em li te guhdar dikin. Bêguman helwestên jinan giring in. Helwestên raya giştî li hemberî van êrîşan giring in. Ji ber her helwestekê derdikeve Rastiya dagirkeriyê taybet jî rastiya medyaya alîgir ya PDK'ê yan jî alîgirê wan hemû radixîne ber çavan. Niha Serdar me behsa peymana ku li Başîka hatî çêkirin heman demê ya Bexdayê hatî çêkirin ku di 15 tebaxa 15 tebaxa 2024 de PDK bi rolekê şêwirmendiyê rabû. Bi awayekê şêwirmendê Tirkiye wekî ku yê Tirkiye be were wê derê di nava peymanê de cihê xwe bigire û mohr kir. Li gel wîna jî ev heman demê de çi daxwaz jî hate kirin. Li gel wîna jî ragihandina serbixwe ango rojnamegerên serbixwe yekser bê rol bimînin. Li gel wîna jî YJŞ, YBŞ wane hemû ji Şengalê were derketin ango hemû hêzên ku xwe yên îlegal ku PDK û dewleta Tirk bi nav dikine îlegal ji hûlê werin rakirin. Aslında bi vê yekê re ev peyam hate dayîn. Hemû Rojnamevanên ku li destê desthilatê de nîne werin hedefgirtin. Ev peyama vê yekê hate dayîn û bersiva vê yekê jî ku duh bi awayeke eşkere êrîşa li ser rojnamevanên jin hate pêkanîn bi awayeke eşkere diyar bû. Ev ji xweber nîne Serdar were tu warê rewşenbîra, warê dîroknasan, warê siyasetmedaran niha bûye cihê komkujiyên jinan, cihê komkujiyên siyasetmedaran, rêvebiran, rewşenbîran ango Silêmanî vegerî cihê komkujiyan. Ev ji aliyê mîta Tirk ve tê pêkanîn di serî de jî em bibêjin PDK fermana vê yekê dide û Tirkiye jî lê dide. Niha dewleta Tirk bi awayeke eşkere dijminatiya Kurdan dike. Kurd ji vê yekê ne aciz in. Dibêjin dijminê min e vê dijminatiya xwe dike. Lê a ku gel jî aciz ev e. Xwe bi Kurd nav dikin, Mala Barzanî û PDK xwe bi Kurd bi nav dikine. Ragihandina wê bi Kurdî peyama didine, dinivîsine, lê ji dijminên Kurdan zêdetir dijminatiyê dikine. Ango cara yekê min em bêjin di vê peymanê de dijminatiya xwe li hemberî Kurdan îlan kir. Di dema êrişê de, duh dema êrişê de yekser Kanal 24 û ajansên girêdayî PDK'ê ku 24 girêdayî Mesrûr Barzanî kurê Mesûd Barzanî ye, yekser ragihand ku di navê de yek ji payebilindê PKK'ê û du kes hatine kuştin. Ne ku şehîd jî bûne, ne ku jiyana xwe ji dest dane. Du çekdar. Du çekdarên PKK'ê, du çekdarên wan a. Anadolu vê kar tîne. Anadolu vî zimanê Kurd tîne. Lê ya herî balkêş ew e ku hîna mîta Tirka daxuyaniyek nedabû. Anadolu jî daxuyaniyek nedabû. Tu paye bilindên Tirkiye jî daxuyanî nedabû. Lê vê yekê da. Niha Tirkiye li başûrê Kurdistanê ne hewce serweriya xwe bide meşandin ji ber ku PDK bawayeke eşkere li hemû hêzên azadîxwaz digerê pêk tîne. Bi vî nave jî Serdar niha tişta eşkere çi ye? PDK li Başûrê Kurdistanê, medyaya Başûrê Kurdistanê ya alîgirê desthilatê bûye çavê dronên Tirkiyê. Bûye çavê hêzê desthilatê, bûye çavê dewleta Tirk a dagirker li Başûrê Kurdistanê ku çawa komkujiya pêk bîne. Ma çawa dibe ku niha payebilindekê PDKê, hêzê serekêşê PDKê li mala xwe de di hemberî dagirkeriyê şer bike bê kuştin, kesek ji wana pê nehesê. Heta niha çend pêşmergeyê wana hatine kuştin. Bi rojan piştî hingê tê ragihandin ku kî ne. Lê çawa mijar dibe tevgera azadiyê, lê çawa mijar dibe jin, mijar dibe rewşenbîr, rojnamevan û rêxistin, di heman kêliyê de ev peyam tê dayîn ku kî tê de ye. Wê demê te agahî daye, wê demê te îxbar kiriye ku ev komkujî were pêkanîn ku kî di seyarê de ye, kî diçe kar û heman demê ji bo ku ev komkujî pêk were bi awayekî eşkere dû bermana xwe da. Belê. Belê ez zanim cihaz jî dixwaze biaxive lê hevalê me dibêjin li Hesekê jî her têkildarî mijarî vê carê Kongra Star daxuyaniyekî wê li ser êrişan bide ama yekser em berê xwe bidin li bajarê Hesekê û li Hesekê ji xwe daxuyaniya Kongra Star ya têkildarî êrişê tê dayîn. بيان إلى الرأي العام تستمر دولة الاحتلال التركي في هجماتها الوحشية ضد النساء المناضلات في كل الساحات وذلك استكمالا لحرب الإبادة ولزعزعة الاستقرار حيث استهدفت دولة الاحتلال التركي الصحفيتان هيرو بهاء الدين وجولستان, وجولستان تارا في هجوم جوي بباشور كردستان اللتان كانتا تعملان ضمن فريق إعلامي لشركة جيتر الإعلامية اللتان, اللتان كان لهن تاريخ نضالي طويل في الجبهة الإعلامية ويناضلن لإيصال صوت الحقيقة بإرادة وقوة دون تردد ويأتي هذا الاستهداف في تصعيد خطير ومستمر لنهجها العدواني والفاشي تجاه النساء وعلى مرأى ومسمع العالم أجمع ضاربة بعرض الحائط سيادات الدولة الدول والاتفاقيات الدولية حيث يرغب الاحتلال التركي من خلال هذه الاستهدافات الحد من انتصارات المرأة ومن تحقيق المرأة أهدافها والنيل من إرادتها التي من خلالها تبني مجتمع ديمقراطي جميع الاستهدافات التي حصلت والتي تحصل لن تكسر إرادة المرأة ولن تحد من قدرات المرأة بل هذه الاستهدافات تعطي دافع أكبر من أجل الاستمرار بثورتها وأكمال طريقها من أجل مستقبل مشرق وحياة أفضل ومن أجل أن تحصل على دورها بمجتمع بجميع جوانب الحياة لأن المرأة قوية وقادرة على كل شيء إننا في منظمة سارة لمناهضة العنف ضد المرأة ندين ونستنكر الاعتداءات والهجمات التركية الوحشية بحق النساء ونطالب جميع المنظمات الدولية الإعلامية منها والحقوقية التي تدعي حماية حقوق الإنسان للقيام بواجبها الإنساني ووضع حد لجميع هذه الاعتداءات التي تستهدف إدارة المرأة الحرة منظمة سارة لمناهضة العنف ضد المرأة 24 8 2024 جن جيانا آزادي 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 بێ سەرۆک ژیان نابێ بێ سەرۆک ژیان نابێ بێ سەرۆک ژیان نابێ بێ سەرۆک ژیان نابێ. Belê bînerên hêja weke ku beriyan ha ji manê ziman hema ji doh ve daxuyaniyê li ser daxuyaniyê ji bo şermezarkirina êrişa li ser rojnamevanên li Başûrê Kurdistanê tê dayîn. Ev jî daxuyaniya rêkxistina Sara ya li dijî tundiya li ser jinê bû li bajarê Hesekê têkildarî bûyerê hate dayîn û êriş hate şermezarkirin. Me got beriya ku em derbasî daxuyaniyê bibin hevalê me Cîhat dixwest têkildarî êrişê nêrînên xwe parve bike. Cîhat em gotinê ji te re bihêlin. Niha ji xwe Newroz gelek tişt anî ser ziman taybet derbarê armancên dewleta Tirk ê ku di vê demê de dixwaze li Başûr hem jî li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê çi bike. Ji xwe dewleta Tirk jî eşkere bi va planên xwe tîne ziman û dibêje dixwazin yanî sînorê xwe fire bikin Lozanakî Lozana berê qebûl nakin dixwazin vê tiştê bikin yanî sînorê xwe fire bikin û gelek yanî xwestekên wa etmaê wa yanî Berjewendiyê xwe li van her du welatan pêk bîne û fire bike ji bo ku va tişta pêk bîne li gelek cihan edewatê yanî amûrên pêkanîna vê projeyê li destê Tirka de heye li meselen li Bakur Rojhilat yan jî li Sûriyê em bêjin. Ev çeteyên girêdayî wê ne bi navê Ceyş Wetanî wan li xwe dikin. Li herêmên din jî li Başûr meselen PDK bi vê rolê radibe. PDK bi hemû hêza xwe, bi hemû dezgehê xwe û bi hemû leşker û aliyê leşkerî, aliyê siyasî, aliyê pratîkî, aliyê ragihandinê hemû dezgehên PDK'ê rast rast ketine xizmeta vê tiştê dikin yanî. Meselen Newroz jî anî ziman duh berî her kesî qaşo bi navê Cihaz Mukafehet Irhab Iqlim Kurdistan wilo tê navkirin ango cihazê nizanim Mukafehet Irhab daxuyanî da rast ji bey bey got Türk bêjin bey got tu kes bêje dibêje du rayedarên PKK yan jî rayedarekî PKK û du çekdarê wa di êrîşê de çûne yani ev ev rengekî din yani yê îtîrafkirina ku Em êdî bi vana re ne, em êdî bi Tirka re ne, em êdî projeyê Tirka qebûl dikin, em êdî projeyê Tirka pêk tînin, em êdî ketine destê Erdogan û hevalbendên wî de ji bo ku em vê projeyê bibin serî yanî. Ka Cihaz Mukafehet Irhab yê Başûr bi bilad yanî eger niha teqînek çêbibe du saet sê saet rojek jî ser herê nikarê daxuyanî daxuyanî nade yanî. Ji ber agahî dest wan de tune ye. Newroz qala mînakek din ê kuştina li wir tê kirin ahê we hayê we jê çênabe. Çima piştî êrîşê bi hema bi deqa daxuyanî dê ev dîs eşkere û zelal xuya dike ku dibêje hîna agirê ku bi erebê ve nehatiye vemirandin ev daxuyaniya dij terorê ya daxuyanî berê berê hatiye amadekirin û diyar e yanî heta dizanin kî di erebê de ye jî yanî kî di erebê de ye û çi wexta heta da êrîş çêdibe heman daxuyanî derdikeve yanî Rastî îdî eşkere û zelal e. Ew rêveberî kampanya çedir bawekî eşkere janê ziman. Yani ew li ser erdê li ser erdê hinek kesan ew agahî hatiye parvekirin bi dagirkeriya Tirkiye ku heta êrişeke bi vê awayî li ser wan rojnamevanan pêk hatiye. Bêguman yani ji xwe yani istixbaratê wa li her derî belav in lê pirsgirêka mezin in di Silêmaniyê de ye. Yani weke va Newroz jî got Silêmanî ne wek Hewlêrê ne wek Duhokê yanî Kurd her çar parçe Silêmaniyê wek bajarê rewşenbîra dinerin wek yanî paşxaneyekî dinerin ne ne cihekî belavbûna istixbarata lûr Yani ev êrişa dawiya tişta ku tê xuya kirin ne êrişek ji rêzê ye. Em bêjin ne an êrişekê çapemeniyê hatiye kirin ne bi vê awayê çima êrişê çapemeniyê kiriye me destpêkê hinekî ez Dibêjim qala wê yekê bikin. Niha li Başûrê Kurdistanê ev demeke dirêj e ji xwe dewleta Tirkiyê hewl dide parçe parçe bi rizamendî û hevkariya PDK'ê xaka Başûrê Kurdistanê dagir dike. Ev rastiya ku dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê me ji ku derê zanî? Em bijin xelkê parçeyên din yên Kurdistanê ev yek ji ku derê zanîn? Di agahiyên ku ji aliyê çapemeniya azad ve rojnamevanên serbixwe yên li Başûrê Kurdistanê ve çawan dewleta Tirkiyê Li nava xaka Başûrê Kurdistanê baregeh ava kirine, çabendên kontrolê danîne, çawa ku bi daxwaza wî ya PDK tevger dike. Enî ev yek bi rêya çapemeniya azad bi rêya giştî re hate parvekirin. Ji ber vê yekê ez dibêjim ev êrişa dawî ya ku li ser rojnamevanan ne hema êrişeke ku em bêjin an berpirsek yan jî tişteke ku êrişek li hemberî wê pêk aniye. Li gorî min çend peyamên sereke yên ku dewleta Tirkiyê bi vê êrişa dawî ya li ser Başûrê Kurdistanê re Xwest hem ji bo xelkê Başûrê Kurdistanê û bi taybet jî ji bo çapemeniya azad ya Başûrê Kurdistanê bide. Yek, dewleta Tirkiye li gorî me bi vê êrişê xwest ji çapemeniya Başûrê Kurdistanê re bêje, ez li vir im bi peymana ku ku Newroz jî qal kir, 15 tebaxê ku min li gel Iraqê jî îmza kiriye re, tişta ku ez bixwazim ez dikarim li ser vê axê bikim. Yek, ev ji bo hem çapemenî û hem jî ji bo xelkê Başûrê Kurdistanê baweke eşkere da zanîn. Li gorî min yek ji taybetmendiya din Baweke eşkere careke din vê yekê dibêje, dibêje çapemeniya Başûrê Kurdistanê. Yani hûn dikarin nûçeyan parve bikin lê nûçeyên ku ez dixwazim hûn ê parve bikin. Yani ew nûçeyên ku ez li vir daxwaza min ya li vir ya li hemberî wê çêkirina bertekê bi tu awayî nayê qebûlkirin. Ji bo vê yekê jî hem em bêjin ji bo çapemeniya muxalif û hem jî çapemeniya Başûrê Kurdistanê ya ku hewl dide ku rastiya dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser xaka Başûrê Kurdistanê bi raya giştî re jî parve bike. Peyamek eşkere ji bo wê ji xwe her têkildarî vê hema piştî wê hem navenda metro hem jî saziyên rêxistinê ên rojnamevanan li Başûrê Kurdistanê hema piştî bûyerê yekser rabûn helwest diyar kirin. Ji ber ku peyamek eşkere ya vê êrişa dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser rojnamevanan hatibû fêmkirin. Yekî din Li gorî min yek ji taybetmendiya sereke ya ku vê êrişa ku dewleta Tirkiyeyê pêk anî yan êdî mafê xwe di kuştina her welatiyekî Kurd yê li Başûrê Kurdistanê de dibîne bêyî ku hesabek ji were xwestin yan jî bifikire ku wê hesab bide. Ha ev yek jî çawa çêbûye? Piştî ku ev peymana ku herî dawiyê di 15 tebaxê de di cejna vejînê de di navbera Bexda û her wiha Enqereyê de bi hevkarî û zexta Ez dikarim bêjim hevkarî û zexta. PDK'ê li gel Tirkiye hate îmzakirin de êdî Tirkiye ew sinûrên xaka Başûrê Kurdistanê dibijîne dikeve çarçoveya Mîsaqî Millî de êdî ji bo xwe rewa dibîne weke Cîhad jî niha anî ziman erê Duhok û Hewlêr ji xwe heta radeyekê dewleta Tirkiye bi riya mîta xwe bi riya îstixbarata xwe li wir kontrol kiriye hewl daxwazên xwe pêk têne tenê Başûrê Kurdistanê de em bijîn Silêmanî û hinek herêmên wê mane li hemberî vê dagirkeriyê derdikeve. Tişta ku dewleta Tirkiyê dixwaze hem vê bi Silêmaniyê jî bide pejirandin bi van êrişên xwe û herî dawiyê jî ez vê dixwazim bêjim niha em qal dikin ya peymana ku di 15 tebaxê de hate îmza kir. Peyman kê îmza kiribû? Fuad Husên. Wezîrê Karê Derve yê Iraqê di heman demê de PDK'ê ye. Tiştekî Kurd e yanî Netew Kurd e em bêjin ema tiştekê ji bo Kurdeniyê kiriye ew mirov dikare bi berferhî qala wî yekê bike ji ber ku ez gotinekî wiya dixwazim bi bîr bînim di bîstê tîrmehê de bîstê tîrmeha 2022 de dema ku êrişî perexa Zaxuya Başûrê Kurdistanê hatibû kirin li dijî geştiyaran wê demê neh welatî şehîd bûbûn yên Iraqê jiyana xwe ji dest dabûn û her wiha nêzîkî 23 welatî jî birîndar bûbûn. Di nava Iraqê de helwestekê giştiyan netewî derketibû pêş. Fuad Hesên wê demê her çiqasî destpêkê dîsa çapemeniya PDK hewl da êriş wek em bêjin gerîlayên azadiya Kurdistanê lê dij wê pêk aniye lê dibêje ew xelkên li wir bûne rastî êrişê hatine êriş wan hatiye kirin bi wijdan derketin. Derketin gotin dewleta Tirkiye em êrişî me kirine. Dema ku ev gotinê wan di çapemeniya PDK'ê de bi awayeke zindî jî derket ê nekarîn veşêrin. Mecbûr e rabûn hinekî mijarê komî serhev bikin. Fuad Hisên derket ser çapemeniyê û yek gotina wî ya got, çi got? Tişta ku dewleta Tirkiyeyê dike Xwedê jî qebûl nake. Fuad Hisên, ew tişta ku Tirkiye dike Xwedê jî qebûl nake. Wê demê 15 tebaxê te pêre di warê leşkerî, parastin û ewlekariyê de te peymana çi îmza kiriye? Yanî ew hevse endamên konserê ber a Koma Civakên Kurdistanê KCK herî dawî Mustafa Karasu jî bawekî eşkere anî ziman. Yanî peymana ku hatiye îmzakirin rast e rast firotina xaka Iraqê ye. Yanî tişta ku dewleta Tirkiyê ev bi salan e ji bo ku bi dest bixe ji bo vê yekê êrîş Başûrê Kurdistanê dike, xaka Iraqê dike, rabû di nava peymanekê de bi Iraqê re bi Tirkiyeyê re da îmzakirin. Yanî di vê çarçoveyê de mirov dikare bi berfirehî bêje ji xwe ew deh xalên ku di wê peymana hatiye îmzakirin de jî yek ji nîşaneya ev êrîşên li ser bajarê Silêmaniyê bû. Serdar niha du aliyên ku di nava vê peymanê de cihê xwe girtî gelek balkêş. Hem Hakan Fîdan xwe bi Kurd nav dike hem jî yê Iraqê xwe Kurd nav dike. Fuad Hisên. Fuad Hisên niha çi dibe? Dijmin gelek rehetî dikare vê yekê bibêje. Bi destê Kurdan qira Kurda tîne me. Parçekirina Lozanê de jî ku çûne wir ser navê Kurdan çûbûn wir. Belê ew digotin em nûnerê Kurdanê jî dikin lê tişta ku li Kurdan kirî ev sed sal derbas bû hîna berdêla wê gelê Kurd dide. Niha yek Hakan Fîdan yek jî Fuad Hisên niha tiştên sereke PDK jî Niha dijmin gelek xweş dikare vê yekê kar bîne û kar tîne. Kar tîne jî. Niha dewleta Tirk niha Hakan Fîdan ji Tirkekê zêdetir bûye Tirk û ji dijminekê qirker zêdetir bûye dijminê gelê xwe, irqê xwe. Heman demê Fuad Hisên û gelek kesên mîna vanan jî û PDK jî bi vî awayî. Niha yê ku ev peyman mûhr kir ji Iraqê zêdetir em dikarin bibêjin bi awayekî eşkere PDK û Tirkiye mûhr kir. Ji ber ku ferman kir, PDK ferman kir, zext kir, êriş li ser Iraqê da çêkirine. Ango em dikarin bibêjin ev hevpeymana hene, ev peymana hene sê alî ye. PDK, Baxda û Tirkiye ye. Yani bi zexta PDK dagirkeriya dewleta Tirkiye li ser xaka Başûrê Kurdistanê û Iraqê hat rewakirin. Belê, niha adî tirê jî serdar ne tenê xaka Başûrê Kurdistanê hate dagirkirin. Li gel vîna jî hemû dewlemendiyê wê hate dagirkirin. Hemû Însanên li ser wê derê hate dagirkirin. Ango eger ku te xaka xwe firot, tu rûmeta xwe difiroşî, tu şerefa xwe difiroşî, tu dewlemendiyên xwe, çanda xwe, ehlaqê xwe, hemû giringiya xwe difiroşî. Niha li Başûrê Kurdistanê tiştekî ku niha PDK jî, hêzên dîtirê yê bêdeng jî nikare bibêje ez xwedî helwest im, Li hemberî van êrîşan nikare ji ber ku yekser fermana vê yekê ew dide. Li hemberî vê ajansa televizyona Kanal 24 Kubat Talabanî daxuyaniyek da û ragihand ku ev kesên ku tê de hatine şehîdkirin du jin in û rojnamevan in. Pênase kir du jin û rojnamevan in. Û heman demê yên birîndar jî kesên rojnamevan in. Aslında ev bersivdayînek bû. Yan tê azadîxwaz bî xwedî hêzekê bersivdayînê bî. yan jî tê koleyê dijminê xwe bî wê her vîna te, axaftinê te di destê van hêzan de be. Li gel wî na jî niha Serdar du salvegera yekemîn a êrîşa li ser Jin TV bû. Tê êrîşê de çi bû? Ji rojnamevan Delîla Egît birîndar bû. Li gel wî na jî dîsa karmendê Jin TV ew jî şehîd bû. Heman saeta ku merasîma bîranînê dihate çêkirin li ser gorê bûn, ev êrîş pêk hate kirin. Li gel wî na jî ev xwestina tevgera azadiyê ango felsefeya jin jiyan azadî ji holê rakirinê. Ev bi awayeke eşkere mirov dikare bibêje. Niha em çi dibêjin? Em dibêjin ragihandina azad li ser vê felsefeyê dimeşê. Ango ji bo civakeke azad, ji bo civakeke demokratîk, ji bo ku dengê civakê were ragihandin ev têkoşîn têne kirin. Li gel wî na jî di her du êrîşan de jî hedefgirtina jinan ji xwe ber nîne. Yan ku bê serûber nîne. Ev plankiriye û hazirkiriye ji derveyî êrîşên ku li ser gelê Kurd were kirin. Aslında bi vê êrîşê, bi êrîşa li ser jinê dixwazine qirkirina gelê Kurd bînin. Dixwazine hemû peyman, binge, paradîgma, felsefe yê ku azadiyê dixwazine bidine meşandin, dixwazine vê yekê tune bikine. Ev bi awayekî eşkere Serdar ku mirov dikare bibîne, niha li Başûrê Kurdistanê tiştekî ku bi navê hêzekî ku li hemberî dagirkeriyê rabe ji holê rabûye. Hemû hêzên ku gel ku dixwaze hinek peyama bidine jî têne bêdengkirin. Dû ji rojnamevanek ji ber ku nûçeyek der barê PDK'ê de çêkiriye şeş sal ceza lê hate birîn. Heman demê hevalê me Silêman Ehmed ji ber ku li Başûrê Kurdistanê xebat kiriye edîtorê Rojnewsê bû nêzî salekê di girtîgehê de ye. Ev baweyeke eşkere dide nîşandan Serdar li gel wî jî heval Nagihan Akarsel hevala me rojnamevan û heman demê nivîskar li Silêmaniyê hate hedefgirtin. Jinekê pêşeng bû. Jinekê rojnamevan bû, xebatê rojnamevaniyê dikir. Ango rastiya desthilatdariyê, rastiya PDK, rastiya koletiya ku dixwazin li ser jinê bidin ferzkirin, ango bi kolekirina jinê re carek dîtirê jî civakê bidine kolekirin. Ev rastî dertêxiste holê ku bi vê yekê hêzên PDK an jî desthilatdar dixwaze çi bike. Ew hate hedefgirtin. Li gel wî dîsa Nûnera Rêveberiya Xweser cigirê wî na Ferhad Dêrik li wê derê hate hedefgirtin. Çend welatparêzên ku ji ber zilma Tirkiyê ji ber ku di doza siyasî de hatibûn darezandin li Başûrê Kurdistanê, li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li Kerkûkê hatin hedefgirtin, hatin şehîdkirin. Ev bi awayeke eşkere vê radigihîne ber çavan. Sîstema ku niha li Başûrê Kurdistanê tê meşandin, sîstema dagirkeriya Tirkiyê ye. Hemû peyman qanûnên ku têne meşandin jî bi rêka Tirkiyê tê meşandin, ne rêveberî rêveberî ye, ne parlament û parlamento ye, ne jî siyaseta ku tê meşandin, mirov dikare bibêje bi awayekî eşkere êdî serbixwebûyîna wê heye. Em qala Başûrê Kurdistanê dikin. Başûr, Başûrê Kurdistanê ji bo tevayiya Kurdan yanî weke dibêjin ya hêviyeke, kêfxweşiyeke, rewşeke bi vî awayî ye. Lê dema ku em bijîn êdî bi rojane Meh derbas nabin ku bûyerên bi vî awayî li Başûrê Kurdistanê tên bihîstin. Ango em bijîn Başûrê Kurdistanê ya ku ji bo gelê Kurd yê têkoşer weke em bijîn navendeke ewlekariyê dihate dîtin ha di nava demên dawiyê de yek ji deverên ku herî xeter yên ji bo gelê Kurd bi taybet yên beşên din yên Kurdistanê jî. Mesela beriya niha jî çend rojan dîsa di çapemeniyê de nûçeyên bi vî awayî derbas bûn. Ew baregehên ku navendên îstixbaratiyên ku mîta dewleta Tirkiyê li herêmên di bin kontrola PDK'ê de ava kiriye Kurdên ku ji Bakurê Kurdistanê tên li wan deran dixin ber lêpirsînê. Kurdekê ku li Bakurê Kurdistanê ji ber zilma dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê reviyaye an ji berê xwe de Başûrê Kurdistanê careke din li wir ji aliyê wan ve tê lêpirsînkirin. Hesab jê tê xwestin. Li aliyekê din jî dema em temaşe dikin niha dewleta Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê polîtîkayekê bi çawa li hemberî rojnamevanan dide meşandin. Herî dawiyê şehîd Rosî de hebû. Di Tenê ji ber xebatên xwe yên di çapemeniya Azadiya Welat de yanî cezayê ku lê hatiye birîn 137 sal bûn. Yanî tê di hepsê de bimirî. Bi kurt û kurmancî jê re wisa dibêjin. Yanî tu li gel dijî min li dijî ji bo çêkirina hêviyek di hebûn hebûna gelê Kurd de yan ku derxistina rastiya min ji bo raya giştî berdêla wê de heta heta tu wê hepsê de bî û tê wisa bimirî jî. Lê li hemberî vê yekê jî em bêjin di temaşeyê Başûrê Kurdistanê kî polîtîkayeke bi çi awayî heye. Wek tenha qala hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed kir. Li Başûrê Kurdistanê jî Partî Demokratê Kurdistan rojnamevanên ku rastiya li Başûrê Kurdistanê radikînin li zindanan bi cih dike, li zindanan de dihêle bê ku dadgehekê were çêkirin, bê ku parêzer malbat hevdîtinê pê re bikin. Hemwextê vê yekê li herêmên ku PDK destê wî nagihiştî, vê carê jî weke Cîhad Canî ziman û te jî qala wê yekê kir. Dijterora PDKê. Bûyera ku hîna şewata bi erebê de. Tu ji ku dizanî di wê erebê de kî heye, çend kes hene, çawa hene. Ew gotinekî pêşan heye dibêje ya dibê dema bûyerek diqewime yê ku destpêkê tê serdana te bizane agahî ew ji bûyerê heye. Demekî ew heye yanî kurt û kurmancî ê ku agahî dane ji xwe ew in dizanin di wir de kî hene û ji bo wê yekê jî ji dewleta Tirkiyeyê re dibêjin ha destê min li vir nagihiştê li wir tu dikarî lê bixê ema yên ku li herêma min tu kê dixwazî bêje ez ê wê di hepsê de weke ku tu çawan wan dirizênî an ji wan got bi sedsalan ceza lê dibirî ez jî heman polîtîkayê bidim meşandin û bi vî awayî polîtîkayekî hevpar li gorî min di navbera PDK û dewleta Tirkiyeyê de tê meşandin. Ji xwe Cîhad jî anî ziman dewleta Tirkiyeyê ji vê yekê qet înkar nake. Dibêje PDK rêveberên PDKê jî bawayekî eşkere ji min re dibêjin bên PKK ne dijminê we ye destpêkê dijminê me ye û piştre dijminê we ye. Yanî bi vî awayî partiyeke Kurd çawa dikare li partiyeke din temaşe bike û hemwextê rewşa heyî de niha Başûrê Kurdistanê ber bi hilbijartinê ve diçe. Yanî PDK li gorî min vê yekê baş dibîne, vê tirsê pir baş dibîne, ji bo ku vê tirsa heyî ji holê rake ango em bijîn careke din vê hilbijartinê bide aliyekê, hewl dide ku herêma Silêmanî ya ku hewl dide yanî em bijîn hinekê aliyê netewebûnê hinekê di aliyê demokrasiyê de xwe li ser lingan bihêle û ya jî ji holê rake. Serdar derbarê daxuyaniya ku derket dest xwatim çekî tenê kurt bêjim. Belê. Yanî balkêş e ku aliyê ku ew daxuyanî dayî cihaz mukafehet li irhab e yanî. Yanî dij teror e. Dij teror e. Mesela eger wezareta karê hundir ba yan jî em bijin waliyê Silêmaniyê ba yan jî sazîkî din ba piştî demekî daxuyanî da ba yani mecbûr e zelal bike. Asêşa Sey Sadiqê ban mirov wate dide ya Silêmaniyê be mirov wate dide waliyê Silêmaniyê mirov wate dide. Ama dijterora PDK. Hebû piştî wê bi deqa yanî. Saetek nekemliye ev yanî mesajeke ji Kurda re jî yanî. Ne tenê ji xwe ji Tirka re dibêje ew tişta berê ji Tirka re gotiye ew eşkere û zelal e bes ji Kurda re jî dibêje. Ji têkoşer re jî dibêje binere em wek Tirka difikirin hûn li gel yanî Tirk çawa difikirin em jî wilo difikirin. Hûn dijminê me ne jî. Em jî em ê şerê we bikin. Bes mişkile dîsa hinek Kurd derdikevin dibêjin em yekîtiyê dixwazin em zanin çi dixwazin yekîtiya çi dixwazin ez wê jî fêm nakim tevî ku mijar ne girdey heve jî. Ez nizanim ya çima ya cîhat ama tenê tişta ku bala min kişandî heye mesele ew e di dîroka gelê Kurd baweke giştî de serhildanên ku çêbûyîne heta roja îro dibe ku di aliyê netewî de di aliyê hevgirtinê de lewaziya wan hebe lê ama tu serhildanekî Kurd ji bo serhildana din peyva Xayîn bi kar neaniye, dagirker bi kar neaniye, çete bi kar neaniye, çekdar bi kar neaniye. Lê her ez çawa bêjim ev bûye malê PDK'ê ha. PDK ji bo Partiya Karkerên Kurdistanê, car car tê ji bo Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê, ji bo ev aliyên siyasiyên netewî yên gelê Kurd her tim van gotinên xwe bi kar têne. Xwe nûçeyên ku dayîn ji weke me gotiye weke mizgîniyekî van nûçan dide. Tişta baş, yani tişta balkêş ku ev îdî zelal dibin ser de. Niha berê meselen ragihandinê digo partîkî siyasî digo hinek aliya digo PDK wilo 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 ye. Bes îdî bi nav gel de jî eşkere dibe yani. Nav gel de ev rastiya wa derdikeve holê. Ev meselen derewê got çapemeniya derdikevin gel nas dike. Daxuyaniyê got li dijî azadiya gelê Kurd didin gel nas dike, gel fêm dike yani. Teqala întixabata kir vir de meselen Yani hilbijartin yani. Da helwesta gel gelkî pir girîng e yani. Meselen li başûr îdî tu îradeyekî ku li hember dagirkeriyê bisekine tune ye. Tenê tenê gel maye. Li Iraqê heman tişt. Meselen di daxuyanî ku îro hatin dayîn de jî niha ser ekranê jî hatin weşandin. Şan Kurdiyayê bêjim. Erebî Yani dewamkirina rêça hevalên xwe. Belê. Meselen taahhud. Yani ev êrişên bi vî awayî wê wan bêdeng nekin, berûva jî wê têkoşînê xurttir bike. Ev alîkî tekoşîne, alîkî li hember va projeya rê girtine, li hember va plana sekinandine, alîkî wê ragihandinê, alîkî wê leşkerî, alîkî wê diplomasî heye, lê aliyê pir girîng aliyê gel e meselen. Li başûr gidî gel gerek e, gelê başûr pêwîst e xwedî helwest be yanî. Mesela ti îradekî siyasî li wir nemaye. Silêmanî bi xwe ketiye û Hewlêr bi xwe ketiye û ji xwe Hewlêr bi dewleta Tirk re. Lê gelê başûr gerek e vê xeteriyê bibîne û dibîne jî yanî. Bes çima bêdeng e heta niha ew ew pirsgirêk e. Ew yanî îşaret istifham çêdike yanî. Nîşana pirsê çêdike. Çima gelê başûr vê va tiştanî di qebûl dike? Meselen li gelek di gelek şerê Zapê mesela me carek dijî meqala mînakê kiribû şerê Zapê 2008 bû 2009 bû gelê Amediyê û Bamernê rabû pêşiya tanga girt 2019 18 jî wisa bû. Dema li hember. Baregehên dewleta Tirk tankên wan şewitandin alevên wan Şêledizê bû. Îro jî gereke gel rabe yanî. Îdî bes e yanî. Va Başûr diçe yanî. Başûr niha eger ev rewş berdewam bike gerîla meselen tune ba Başûr niha çûbû yanî bi temamî çûbû. Lê li alîkî berxwedana gerîla li alîkî aliyê ragihandin û siyasî de tekoşîn tê meşandin li alîkî gel gerek piştgiriya vê vê tekoşînê bike ji bo ku bi rastî ev ev plan îdî bisekin vale derkevin yani. Niha Serdar ez vê bibêjim hemû rêxistinên ku daxuyanî dayîn ev yek dan nîşandan. Wê ne êrîş ne jî dagirkerî wê nekaribe dengê rastî bêdeng bike. Wê nekare dengê gel bide tepisandin. Ev di Yekîtiya Ragihandina Jin de jî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî baweke eşkere derket. Hêzên ku heta niha di pişt qirkirina jinan de cihê xwe digirine, di pişt qirkirina rojnamevanan de cihê xwe digirine, wê tu cara nekarine vê vê yekê bibine serî û wê ji niha û şûn de jî nekarine bibin serî. Ji ber em gelek di dîroka rojnamevaniya azad de dinêrine tevî zextên pir giran jî heta taybet ji salê notê û şûn de zextekê pir giran li ser qada çapemeniya azad heye. Di Bakurê Kurdistanê jî bi vî awayî ye, di dema berê şoreşê li vê derê jî bi vî rengî, li Başûrê Kurdistanê jî xwe bi awayeke eşkere li ber çava ye, li Rojhilatê Kurdistanê jî bi vî awayî. Yanî ên ku taybet em bibêjin jin, ên ku li pey rastiyê ne di hedefa dagirkeriyê de ne. Ev min nimûna wê ya li Rojhilatê Kurdistanê jî em dibînin. Yên ku nûçeyên serhildana jin jiyan azadî çêkirin niha di girtîgehên de ne. Bes peyama van jinan çi ne? Hevala me ya Werîşe Muradî li gel wî nav jî Pexşan Ezîzî çi peyam dan? Peyama bedeldayîna bi azadiyê. Li gel wî nav jî niha behsa rêxistina dij terorî dikin. Ev rêxistin ne rêxistina dij terorê ye. Ev rêxistina dij azadiyê ye. Rêxistina dij kurdbûyînê ye. Rêxistina dijî jinê ye. Rêxistina dijî mafê mirovan e. Heman demê rêxistina bi Tirkiyê re ye. Rêxistina bi dewleta Tirk re ye ango bi dijminê xwe re ye. Miroveyeke bi vî awayî bi nav bike wê baştir be. Ji ber ku wek dîtirê tu bibêjî rêxistinekê dijî terorê wê demê tu kî teror dibînî? Tu PKK teror dibînî, tu Kurda teror dibînî, tu jina teror dibînî, tu mafê mirovan teror dibînî, tu kuştina tu zaroka teror dibînî, tu rewşenbîriyê terorîst dibînî. Wê demê mafê wî ne ev e. Yanî karê ku dike ev e. Ji ber ku pênaseyê dide nîşandan vê yekê bi awayekî eşkere radixîne ber çavan. Di dê Newroz ev taybetmendiyekî wisa ne li her welatekê rêxistineke ya dij terorê heye ku xeteriyên ku ji bo welatê xwe weke terorê dibînin û li gorî wê yekê tevger dikin. Lê xeterdîtina kurdekê ji bo xwe ew Rojnamevan xeter dibînin e, jina xeter dibînin. Sereke niha di vir de ye ku em bijîn li Başûrê Kurdistanê rêxistinek heye ku kurdan ji bo xwe weke terorê dibîne tevî ku em niha werin qala wê yekê jî bikin. Ji xwe hemû her bi hev ve girêdaye ku ew dewleta Tirkiya dagirker bi hevkariya PDK'ê çeteyên DAIŞ'ê dêne li sinûrên Başûrê Kurdistanê li dijî gerîlayan bi cih dike de radibe vê carê hêzeke Kurdî ango em bêjin rojnamevanên Kurd weke teror dibîne û li hemberî vê yekê jî xebatên xwe di vê çarçoveyê de dide meşandin. Niha me gotiye niha erê di roja dawiyê de êrîş li ser çapemeniya azad pêk hat lê ne tenê çapemeniya azad beriya niha di 19 mehê de li dijî tenduristiyê êrîş pêk hat. Beriya wê li Şehbayê êrişî sivîlan hate kirin di heman çarçoveyê de. Yanî dewleta Tirkiye tişta ku bi awayeke eşkere êdî konsepta xwe ya dide meşandin ew gotinekî wisa heye nizanim çiqas wê rast dibêje ya qetla Kurdan ji bo me helal e bi vê awayî lê kirî û dema ku dibîne di qada navneteweyê de jî ha bi bi razîkirina PDK û PDK jî li hemberî vê yekê bertek nîşan dide hewl dide ku bibêje a temaşe bikin ev jî PDK ev jî Kurd e ez êrişê wê nakim hûn jî dikarin lê guhdar bikin bi wan re bikevin danûstandinê kesên ku ez êrîş dikim Kesên ku ji bo min û wan xeter in. Di vê nuqteyê de tiştekî balkêş heye yanî wexta PDK'ê derdikevî dibêje evana xeter in ser min ji bo vê meselê ji bo Rojava jî dewleta Tirk daîmen yanî her tim rayedarên ev ê bi navê ENKS'ê wan derdikevin dibêjin Tirk dewletekî cîran e û Tirk ne li dijî Kurda ye û Tirk nizanim çi ye yanî Li vir ENKS'ê bi kar tîne, li wir xwe PDK. Ev e cihat yê ku li Stenbolê hotelên li Stenbolê ji xwe re biraze kî tu Tirkî ji bo Tirkiye wisa bêj. Belê. Tenê ji bo vê nuqteyê min dixwestim. Niha rastiyeke Serdar niha ji bo PDK bi awayekî eşkere eger ku tu çeteyên DAIŞ'ê bibî li ser xaka xwe bi cih bikî li dijî gelê xwe bidî karanî wê demê tu DAIŞ'ê hevalbendê xwe Tevgera Azadiyê jî. Dijminê xwe dibîne. Ev bawayekî eşkere serdar e. Bêjî bibêjin. Li jî yeneke di valiyê de pir lewaz ma. Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan. Hesab bike di yekê tîrmehê de Newroz bibûre. Di yekê tîrmehê de berdevkê Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan yenekê Sadî Ehmed Pîre rabû daxwînê çapemeniyê da û got di destî min de nav, belge û hemû tişt heye ku PDK bi kariya dewleta Tirkiyê 300 çeteyên DAIŞ'ê li herêma Berwara Bala bi cih kiriye. Ez bibêjim Serdar. Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan bûyerekî bi vî awayî heyî tu çima heta ku negihêje sînorên te tu hemberî wê bê helwest dimînî? Belê Serdar ez vê bibêjim eger ku ne ji tevgera azadiyê ba PDK esas ji xwe re xeteriyekê vê dibîne. Çima nikare planê xwe bibe serî ji ber ku tevgera azadiyê heye. Eger ku ne ji tevgera azadiyê be heman demê ne ji berxwedana gerîlayên HPG û YJA Starê ba wê niha tiştekê bi navê xaka Başûrê Kurdistanê nemaba. Başûrê Kurdistanê parçeyeke dagirkirî ye ji bo dewleta Tirkiyeyê ban û wê Mesrûr Barzanî yan jî Nêçîrvan Barzanî weke waliyek li tayînî wir kiribûn. Ew jî belkî nekiriban ha ez tam garantî Serdar ez vê bibêjime ew jî Yanî wekî te gotî bi guman bû ecêb wê bikira nekira. Ji ber ku em li Efrînê û Serêkanî û Girê Spî vê yekê bi awayekî eşkere dibînin. Digotin ji xwe Efrîn wê bikevin û enekese wê li wir bi rê ve bibe û enek. Ew vale ne tenê gotin in. Heta ku dagirker xwe bi cih dikin gelek gotina dibêjin e piştî hingê jî wisa dikin. Niha hêza sereker pêşberî xwe wekî tevgera azadiyê dibînin e. Bi awayekî eşkere mirov dikare bibêje PDK DAIŞ'ê himêz dike, Kurdan qir dike. PDK ya ku malûvanî ji dewleta Tirk re dike, malûvanî ji çeteyên DAIŞ'ê re dike, îro li ser xaka xwe qirkirina jinan dike, qirkirina Kurdan dike û li gel wîna jî pêşengî ji dewleta Tirk a dagirker re dike ku Tevgera Azadiyê ku ji hemû Kurdistanê pêk tê, gerîlayên HPG û YJA-Starê dixwaze qira wan bîne. Ev bi awayekî eşkere ne tenê YNK, Hemû tevgerên li Başûrê Kurdistanê îro bêdeng in. Tevgera Goran e, heman demê gelek rêxistinên wê de re ne. Yê rêxistinên jinan e, rêxistinên giştî ne. Bi dehan rêxistin û partî niha li Başûrê Kurdistanê û Îraqê hene. Heta niha helwestek dernakeve ji ber ku ez vê jî bêjim Serdar, ji ber ku li xwe şewa diçe. Hemû hêzên ku di nava Başûrê Kurdistanê de bi berjewendî tevdigerîne, ji bo berjewendiyên xwe jî ji dagirkeriyê re dey nakin. Niha em dibêjin em behsa Hewlêr û Duhok dikin. Li Hewlêr û Duhok erê em dibêjin ji bo Kurdeke welatparêz, Kurdeke netewperest yanî nîjadî cihekê bi êdî bi tirs e. Ji ber ku di çijan keriyê de mîta dewleta Tirkiyê bi daxwaza PDK'ê wî ya bigire ne, ne diyar e. Di wextekî bi vî awayî de niha em me gotiye hilbijartin pêk tê ya Endamek ê Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistanê ji bo parlamentoya ku xwe namzed nîşan daye ji ber gotineya ku ew ê here Hewlêrê careke din Hewlêr wê bikeve di bin kontrola Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistanê de tênin gotinê wiya dibêjin yanê kê gotiye wela me Hewlêrê dagir bike. Wanê dibêje ya bê hûn fêr bûne hûn dagir dikin çawa ku bi tankên Sedam hatin hûn ketin Hewlêrê de we Hewlêr dagir kir. Bi hûn dixwazin wiya bi weke gotina me lê bikin bê na di hilbijartina ku pêk bê de Ev tişta ku we bi serê gelê Başûrê Kurdistanê kirî rastiya wê êdî derketiye, ji ber wê yekê em ê bi riya demokratîk bi daxwaza xelkê Hewlêr yê Başûrê Kurdistanê werin Hewlêrê kontrol bikin. Ne ku weke we bi ser debabeyên dijmin û werin bikevin bajarê Hewlêrê de. Niha tişta ku sereke ya ku ez dixwazim li vir bêjim, erê ev ne qonaxa pêvajoya rojekê di rojan bû. Mesela em bêjin ji sala 2011 ji 2009 heta niha Dewleta Tirkiyeyê ji bo xwe bicihkirina li nava xaka Başûrê Kurdistanê bi taybetî di aliyê îstixbaratê de her tişt kir. Ev yek pêvajoya piştî em bêjin 2014 an û pê de êdî çeteyên DAIŞ'ê bû hincet û êdî ev bi hevkariya bi PDK ya ku lawazbûna PDK'ê re êdî dewleta Tirkiyê ev hîn bi awayekî eşkeretir kir û heta herî dawiyê karî bi tevahî em bêjin bajarê Duhokê û di aliyê îstixbarate de jî em bêjin bajarê Hewlêrê bi giştî dagir bike. Maseyên hevbeş yê Mîta Tirk û yê payebilindên PDK'ê bi hevdû re hene. Li gel wîna jî di hemû bajaran de jî ev bi vî awayî ye xaka Başûrê Kurdistanê de. Newroz hevalê me dibê israr dikin dibêje wextê me zêde nemaye ciha dawiyê tiştek bêjî? Na tenê ser mijara hêzên Başûr ez dixwazim tiştekî bêjim. Newroz dibêje hêzên wir xweşiya wa diçe yan berjewendî wa dibê meselê de hene ez tevlî vê nabim. PDK rast e, PDK ji xwe berjewendî wa heye û jê feyde sûd werdigirin, feyde dibînin. Lê em bijin yenekê tevgera goran, zehmetkêşan û nizanim çin û êdin û êdin vana ne yani meriv nikare bêje yani xweşiya wa diçe yan Bêdengî erêkirin e. Bê îrade ne. Bêdengî erêkirina bûyerê ye. Piştî wiya bû. Bêdengî dikare meselen gelê wir jî yani belê Belê me gel jî dikare rabe. Bes meselen heta di mijara DAIŞ'ê de jî yenekê. Eşkere kir, zelal kir. Li bes YNK ma dikare ji wir were Hewlêr. Nikare yanî. Ev ev herêm dagirkiriye. Gelê li wir, aliyên siyasiyê li wir îradeya wan ne destê wa de ye. Dewleta Tirk û PDK'ê îradeya vana girtiye. Yê ku piçekî serê xwe radike bi navê yanî YNK'ê di qebûl nake ambargo dayên ser, matarê wa digirin. Ên din ji xwe berê tiştekî wa tune ye. Yani ez bijim mero nikare bêje. Taybet ez vê bişim ji ber ku dema me jî tune min ha. Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan YNK ji damezrandina xwe ya 1975 an heta sala 2000 em bijî piştî 2000 pê de ger em bigirîn ber çavan û bi nebaşbûna tendirustiya Mam Celal re PDK YNK anî ber tesfiyê. Ew qas ji hev xist ku êdî PDK heta wisa lê hatibû ku tenê di çarçoveya bajarê Silêmaniyê de ma. Niha di nava demên dawiyê de hewl dida xwe komî ser hev bike. Vê carê jî bi êrişa dewleta Tirkiyê dixwaze careke din jî tengav bike ji ber ku dema me pir nema. Newroz Demhat û Cîhat Roj mêvanê me bûn. Yanî mêvanê me yên heftanê diyar kirin. Ji bo beşdarbûna we her duyan jî gelek gelek spasiya we dikim û ji bo nirxandinên we. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya xelekeke din a ji bernameya Rojava Ronahî me xwest careke din nêrînên xwe yên li ser bûyera sereke ya êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser xaka Başûrê Kurdistanê û hevkariya Partiya Demokratî Kurdistan PDK û dayîna îstixbarat û agahî û pêşkêşkirina Tevayiya xaka Başûrê Kurdistanê ya ji bo dewleta Tirkiyê li gorî temaşekirina xwe ne weke nûçe, li gorî nêrînên xwe em bi we bînerên hêja re parve bikin. Em li vir digihêjin dawiya Xelekeke din a bernameya Rojava Ronî û heta careke din werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar.